Herî bilind e Xuda wekû herî şerîf e. Xuda parêzvan, erdar û kontrolkar e. Xuda herî xwekirî ye, Xuda herî dilsoz e. Xuda şahan û rastiyek e, Xuda şahan e. Xuda herî bilind e, Xuda bilindtirîn û girîngtirîn e. Xuda ji her tiştê agah e, Xuda yek e, Xuda tenê ye, Xuda bi tevahî ye, Xuda her tişt dizane, Xuda bi tevahî agah e. Xuda herî mezin e, Xuda herî spasbend e. Spas li wî tê dayîn, Xuda şahid û nêrîn e, Xuda şahid e, Xuda lêborîkar û dilsoz e, Xuda lêborîkar e, Xuda bi evîn e û herî baş e, Xuda bi şan û şeref e, Xuda hemû tişt di destê xwe de heye, Xuda zanyarê zanyarî ye, Xuda çavkaniya qanûn e, Xuda bi hemû hêza xwe ye, Xuda hêzdar e. Xuda hemû hêza, Xuda hêzdar e, Xuda hemû hêzê ye, Xuda kontrola tevahî dike, Xuda hêzdar e. Xuda her dem nêzik e, Xuda daxwaz dide. Xuda hukmdarê rastî ye, Xuda hukmdarê rastî ye. Xuda dadwer e, Xuda Xwedê û sahibê me ye. Xuda Xwedê û Rebbê me ye, Xuda Xwedê û Efendiyê me ye. Xuda guhdar e, Xuda afirandina hemû tiştan e. Xuda afiriye, Xuda hemû tişt dîtinî ye. Xuda rêber e, Xuda alîkar û piştgir e. Xuda jî ye û bihezdar e, Xuda dewlemendtirîn e. Xuda qederdarek e, Xuda bi serok e. Xuda herî baş e, Xuda abad e. Xuda her can di kontrolê xwe de heye. Xuda rast û kumdar e, Xuda warisê dawî ye. Xuda tevahî kontrol dike. Xuda herî baş parêzvan e, Xuda bersivdarek e. Xuda hêzdar û herî hêzdar e. Xuda ew e ku em ji wî alîkarî dixwazin. Xuda mezintirîn, dilsoz, hêzdar û herî baş e. Xuda hesabdar e ku dadwerê rasttirîn e. Xuda rastgot e, Xuda mezintirîn û girîngtirîn e. Xuda rizqê dide, Xuda ji benda xwe tê yeter e. Xuda tîne berî xwe û cezadar dike. Xuda miriyan zindî dike. Xuda hişyar dike. Xuda peygamberan dişîne. Xuda fireh dike. Xuda bilindtirîn e. Xuda dilsoz û herî baş e. Xuda herî baş e. Xuda ji guneh rizgar dike. Xuda afirand û dest pê kir e. Xuda cem dike. Xuda nêrîn û parêzvan e. Xuda lêborîkar e. Xuda hemû tiştî kontrolê xwe de heye. Xuda alfa ye, Xuda omega ye. Xuda derveya herî derve ye. Xuda hundirê herî hundir e. Xuda pîroz û pak e. Xuda asayîş e. Xuda ew e ku ewle ye. Xuda hukmdarê rast e. Xuda hêzdar e. Xuda birêz e. Xuda dizayn dike, Xuda rastî ye. Xuda xêrxwaz e, Xuda ronahî ye. Xuda bi şan û şeref e. Wedê me. Efendiyê me Allah xwe şahid dike ku tu Xwedê din tune ye. Allah ew e ku herî bilind e. Allah ew e ku herî şerîf e. Allah parêzvan, merdar û kontrolkar e. Allah herî xwekirî ye. Allah herî dilsoz e. Allah şahan û rastiyê yek e. Allah şahan e. Allah herî bilind e. Allah bilindtirîn û girîngtirîn e. Allah ji her tiştê agah e. Allah yek e. Allah tenê ye. Allah bi tevahî ye. Allah her tişt dizane. Allah bi tevahî agah e. Allah herî mezin e. Allah herî sipasbend e. Spas li wî tê dayîn. Allah şahid û nêrîn e. Allah şahid e. Allah lêborîkar û dilsoz e. Allah lêborîkar e. Allah bi evîn e û herî baş e. Allah bi şan û şeref e. Allah hemû tişt di destê xwe de heye. Allah zanyarê zanyarî ye. Allah çavkaniya qanûn e. Allah bi hemû hêza xwe ye. Allah hêzdar e. Allah bi hemû hêzê ye. Allah kontrola tevahî dike. Allah hêzdar e. Allah her dem nêzîk e. Allah daxwaz dide. Allah hukmdarê rastî ye. Allah hukmdarê rastî ye. Allah dadwer e. Allah Xwedê û sahibê me ye. Allah Xwedê û Rebbê me ye. Allah Xwedê û Efendiyê me ye. Allah guhdar e. Allah afirandina hemû tiştan e. Allah afiriye. Allah afiriye ye. Allah hemû tiştî tiniye. Allah rêber e. Allah alîkar û piştgir e. Allah jî ye û bihêzdar e. Allah dewlemendtirîn e. Allah kederdarek e. Allah bi serok e. Allah herî baş e. Allah abad e. Allah her can di kontrolê xwe de heye. Allah rast û kumdar e. Allah warisê dawî ye. Allah tevahî kontrol dike. Allah herî baş parêzvan e. Allah bersivdarek e. Allah hêzdar û herî hêzdar e. Allah ew e ku em ji wî alîkarî dixwazin. Allah mezintirîn dilsoz, hêzdar û herî baş e. Allah hesabdarek û dadwerê rasttirîn e. Allah rastgot e. Allah mezintirîn û girîngtirîn e. Allah rizqê dide. Allah ji bende xwe tê tere. Allah tîne berî xwe û cezadar dike. Allah miriyan zindî dike. Allah hişyar dike. Allah peygamberan dişîne. Allah fireh dike.